Jesús y sus discípulos subieron a una barca para cruzar un lago tranquilo. El sol brillaba y el agua estaba tan quieta que parecía un espejo. Jesús, cansado después de enseñar todo el día, se recostó en la parte trasera de la barca. Se quedó dormido. Los discípulos remaban mientras conversaban entre risas. Pero de pronto, el cielo se oscureció. Un viento fuerte comenzó a soplar. Las olas crecieron y golpearon la barca con fuerza. «¡Es una tormenta!», gritó Pedro. El agua entraba en la barca y los discípulos se asustaron. Corrieron hacia Jesús y lo despertaron desesperado. «Señor, sálvanos, nos vamos a hundir». Jesús abrió los ojos lentamente, se levantó y miró el cielo. Luego extendió su mano hacia el mar y dijo con voz firme: «¡Silencio! ¡Cálmate!». En un instante el viento se detuvo, las olas se hicieron pequeñas y el lago volvió a estar tranquilo. Los discípulos se quedaron boquiabiertos. «¿Quién es este hombre que hasta el viento y el mar le obedecen?», susurraron. Jesús los miró con ternura. «¿Por qué tuvieron miedo? Yo estoy con ustedes». La barca siguió su camino bajo un cielo despejado. Los discípulos comprendían que con Jesús no había nada que temer.